Talofa, o atamua le Samoa Entertainment TV mai pia, ai usi mai whafonga. Ele o tuma mai na lava le pale mia o Samoa le fionga fia me na omi mata afa. Le ata faa emo le faa labo ptonga, wata ua o le AUKUS, AUKUS, e faa umi i le Australia, United Kingdom, ma le United States o Amerika. Na saunua ile fionga fia me na omi i Lowy Institute i Australia, e nate sila fia le lei le aunga, o le una i mai Australia, e yaini wa maulu faa niukilia, i lalo le lato faa labo ptonga le AUKUS, ma Amerika ma Britania. Saunoa ile fionga fia me e na te talia le fuafuanga o i tua o tāpenanga a whainga mālo federale i wa amaulo me tau nuclear po nuclear submarine. E uyo le nā, peitai, o la pata ia ele pale mia o Samoa, o le whainga whaatau vale ele vau mālo te tele e au ina a fia i mamalo le Pasifika. O le saunoanga le taitai o Samoa i Lowy Institute le pole songofua ina wasia siatu i Canberra i le vai Sene. Na ia sauno fo i ele i tele sona sila fia ele mata upulea, ma fuafuanga ale malo Australia i mea taupui pui ngol saunga le mu. Peitai, o le mata upulea i Samoa nei la vaia. Na vala au li ai ele ampasa o le malo Australia i Samoa, se vaenga la i titi o tu stala ma lau whaasala we whaatala noa iai le fuafuanga alo na malo. O le whaatala noanga le na whai ele ofisa o Australia i pia le vason te anei peitai. Sa whaasa el te maitai ampasa tu stala na awa ia tono lato whaau ngā ina ni whaamtalanga sa whaia i to tono o lea whaataltanoanga i nia lato talatusi po ni whaasalaunga. Ai ole mta upulawa lea i tasi, lea wasau noa ia ile fionga fia mea i Canberra i le amatanga o le vai sonei. Mai na te le italiaina ato atual fuafuanga Australia mo lea wha moe moe, ma ia wha pe atu e le o sana pisinisi le nā. Peitai o atangia ilana saunoanga lona talia o fuafuanga i tua atu o ngā ringa wha malo federale Australia malana wha ai unga i le wha pe atu iai. O le vaile na Australia ilana matawhaioi o le pui pui o le saonga le mu o le tātou i tūlangi e mala malama le lei le tūle nā. Na ia whautuaina foi le wha solo ina lo loto le ofi mai o Australia i anga wha apolkiki a moto le Pasifika e onu la langa atuai i ina le avatu. I ai o le wha moe moenga o le Pasifika, ma wha whaingo fi ai o na wha tala noa mta upu tau pui puinga o le saunga le mu. Ai nisi o tala, o talia le malo le whautuanga al komiti le tawa i leo na iai se fsota inga ma le ofisa of malanga inga, e whaingo fi ai o na iloa tangata pensiona e malanga i fafo. I tutuunga o iai le taimine i tangata pensiona e malanga i fafo e le mawasana tupe, i le taimi atoa lava e nofo i fafo atua Samoa. O wha mawina le whautuanga. Lo iai so tanga wawa lata le ofisa, ma le ofisa o whemalanga inga, ma o lo iai wha moe moe, wha mautule nei so tanga e ala i se mali bianga au tasi i le lumanai. Peita ia o mai nea iei fo i tamamtina mātua wa atoa lava le taiono 5 tausanga ele i le stalaina o lato suafa i whamunianga tau tupe, mai le malo po lato pensiona. O nātu langa pe on saunol min star le fionga le o laki sio, e olo el tolu tausanga tu ua ele i lista laina sa tamapo o sa tina, e na ole tasi level tausanga e maua, o na tausanga e tolu pe ao ina lista lane. Pautuina e komiti le ofisa, ina ia fwe ni prokalami wha lau i loa, wha mamala mai tangata mātua, wha manuyanga o pensione, ina ia wave le stala, e mawai wha manuyanga, a wa mai al tolu tausanga ele i lista laina, na ole tasi tausanga mawhai o nito e mawai. Le fionga le minsta lango, o le mtanga aluenga o tupe Samoa leota laki la mustele sio. Ua whaavaya i neil whainga pa anga fo wala onga Australia le APTC, po le Australia Pacific Training Coalition whala poptonga i tolu al malo Samoa. O le malo si anga wha elitise po le EPC, pulengo le swavai, le Samoa Water Authority, ma le mtanga aluenga o leo mfal pui pui. O le whainga pa anga so soani ai le APTC whala poptonga al malo, e whaalea tili to mai ala o whaingaruenga i so simtata i to tonu o whale whaingaruenga i ala ia o onga. E pei o le aoina i ailoanga lue ka muta, pei o whaipaipa, o le palama, whai ala vai, o le whai o ngā luenga soifua malolo i namal saunga le mu. To mai whaavao malo, a o onga o le ngana ma le whaitautusi. I le saunuanga whaaptoal min stau leo leo, mwhalpui pui le sunga, a whawalo le whau Harry Schuster. O le nei whainga paanga o le auna ia e se tulanga mawalunga o ngā luenga whaatino,
Ale au whainga luenga le ngata mo tono whale whainga luenga, ai o le anga I whafo ngā luenga whatino. Sau no whaaftai kom sino leo leo mwhal pui pui le sunga awa paulongo I Tino Filipo. Na ia whaaftai ai walewa na tulimatala I le mtanga luenga, I sa whainga pa anga whaape nei ma o se hawa noa lea, e toe o ai to mai fou, mo le au whainga luenga. Peitai o whainga pa anga, o le a whainga o fia I fo o na maua awa noa o whanau, o le a o ina I tono a onga a le APTC to mai SS e pe o le palama in snia whakamuta so tanga ma whaalapo tonga al malo o la to whaipa anga nei. Ai nisi o tala, na maua mai lava I le tu malo va au fono tile sai ningo siaki molo na tu malo. Ma le lato se lau 5 fetala na sao noi le fionga le whaipule ia mau usio si puepu e mai na o tātou fasilingia. O le awha po nesi le whainga o le vaenga leo le lato miliona tala. Mo le toe wha atoa ina o whangaloa I awa, koko, ma le niu. O se lani masifun. Le whalua. Ia o le whamua me o lewa whailoa mai e le. Masaloi maua le I o ia yungi. Lan mene whamua e lutu. Ia o le whamua e lo ame whamua mo timingi o ke kia e lo whamua na koe kumano. Mea tau. Pe o le pōngesi o le koko, whai pōngesi o le awa. Ia o se tia fwoi. Ia o le lawe ki kilo I pe ka rai le pōngesi le pupu awa. E whapea fwoi koko. Lama se ele wa le tong fai aba ese papo fi po man palangi kalu le la holo pole. O whangaloa ia ele ki si vai ngō whangaloa e ngō whai se papo vi. Pate o tongo whangaloa hoi. E mau ngāni kumaro. So le whangari koko Ia e kara whiu ngāna le whai o ko ngāwa. O le koko. Ia mako e ko kōri kiwa kele ni upau ngai. Se mako whai kumaro. Ia ongi waranga. Kaulai o la ai. Ia o le au nganga o le polo kikingi. E lima solea e whaatali ai le tu malo maualo le lato seleni o ta uelunga se lau 5 fetala mo le atina ina o va au fonti. La Samoa e matalasi Si o mia elesani atu maukala lunau aba eoa india fia o utangata na mai ia ma sa o ko na Samoa ia sa kai au le lo ko le tua ai pa so i foi